Nyob zoo sawv ntxov, peb tuaj kawm tuas nyob rau Lav Xaus no ces hnub no hais tias tus muam thiab tus yawm yij yuav rov qab xa zaub tuaj rau peb noj dua no ces tawm los nyob ntawm rooj vag ntawm no tos seb pliag puas pom nkawd xa li cas tuaj. Qhov chaw peb los nyob tej chaw zoo li no na. Peb los nyob rau lub puag tom pom me me puag tod. Ces peb los nyob rau tej chaw zoo li no. Peb los nyob tau 11 hnub rau hnub no lawm na, ces nyob tej zaum tshuav ob hnub tej xwb ces peb tau pem tsev lawm thiab os. Txoj kev mus no puag pem yog pem thoob pes lawm na. Pem thoob pes. Ho txoj rov qab rau puag pem no ces yog rov pem puag pem tab laj Lav Xaus, yuav rov qab mus tom peb zos dua. Lawv muab qhov rooj xauv tag li no ces pais tsis tau qhov twg li, tawm tsis tau li. Ces tuaj nyob ntawm no tos lawv xa zaub xa mov tuaj noj xwb. Ces tos seb pliag tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj txog tas li cas na. Tos luag tej laus hais tias kom yug me tub me nyuam ces yug kom muaj ob peb leeg nus muag es thiaj li no yeej muaj tiag na. Yug muaj ob peb leeg nus muag, ob peb leeg viv ncaus ces thaum yus zoo li lub sij hawm peb nyob li no na ces thiaj muaj tus xa zaub xa mov tuaj thiab na. Nkawd tuaj txog lauj. Nkawd xa zaub tuaj rau peb noj. Neb yuav tuaj mus hla nplej qhov twg thiab? Tso pem peb kuv mam lawv nqa pem. Nej hla tsis tau tag los? Wb tsis muaj riam txhoov, wb muab ziab. Cov hauv paus los yog cov nplooj, cov nplais os? Cov nplais los? Cov niag nws cov tawv no yog? Cov niag ib thooj loj loj ntim hnab yas ntawd mas muab dhau ib nplais ib nplais ntawd. Yog ntawd ces los. Nej mus khawb twg teb chaws no muaj los? Deb deb yog. Xyov hnub ib cov ntxhais los nyob ntawd ces 13 hnub lawm laib mus thiab. Ho peb ces tsis tau paub, yog tias 13 hnub li lawv no ces nyaj tej zaum peb laib 11 hnub hnub no. Nyaj tshuav peb hnub tej thiab ces hnub thib peb nyaj peb laib pais thiab. Muaj kawg. Ces neb qhuav los nag hmo. Koj pais rov qab yog koj ib leeg koj niam tau luag los ntag. Li ntawd ces neb mam pais ua tsaug na. Tus muam nkawd xa zaub tuaj rau peb noj ces nkawd rov qab mus hlais nplej lawm na. Ces ua tsaug rau nkawd cov zaub nkawd xa tuaj rau peb noj. Ces mus nqa nkawd cov zaub, kuv qhib qhib taub xyov kuv muab puas laib na. Tos tej laus hais tias yug me tub me nyuam yug kom muaj ob peb leeg thiaj li noj tiag tiag na. Hnub ib ces tus muam nkawd twb xa ib zaug tuaj lawm thiab. Ho kuv tus niam hluas thiab tus txiv hluas nkawd kuj xa ib zaug tuaj lawm thiab. Niam ntxawm, cov txiv ntxawm lawv kuj nyob tim no lawv kuj xa xa tuaj rau peb noj thiab ces zoo siab kawg na. Ces hnub no kuv rov qab los nqa tau ib co taum thiab ib co txiv tsawb na. Ces ua tsaug rau nej sawv daws xa zaub xa mov tuaj rau peb noj. Mam li sib ntsib dua na.